Lun neli aphan neli hem pen barlo dak. Bar pen neli hadak kali neliphan ketok hadak ke neliphan ke 8:15. A time schedule ke neliphan 8:15 si nangpi. Lun longlo pu nangpulo mani tangka dak neli ta hem chevangjuilo. Pini alam arjan keselam abang ke, mate pini alam arjan nanglitum aphan nangvanpi abang ke, Karbi Anglong dik talon lo. Karbi Anglong pen nong nong bai thang klong abangphu rokrak alangliphan. Hadak Taralangso lerok pen mate Karbi Anglong dik katalon lo lerok pen alangliphan artist atum aphan ke mate nangliphan ke apor avelo, lun nanglo pusi kok tha. Lasi alangli ning oipiklo, mate ning dukpiklo pusi alangli pu. Lasi alangli kaningje alam nanglitum arju-ik tha. Council pen neliphan ta nanghangpo, neli aphisi birta chelonglo. Ke non neli program ahi damvoi. Neli mate damvoi masi neli ta mane sob birta chelong ma aphi chelongle he. Nanglonglo ke chidunlo ajatlo ke kecheng pen ta netum aphan fees alam si ningje papranglo ne. Inut pen 500 paparpi un-e pu alamlo. Okay. Mane pulo neli ke 500 pas akam ke neli ke lunle pen lang kecheng mata. Okay. Pu alamlo lapen neli penang an neli ha lun un cheng pen non an neli ningkan 15 neli lon lit plengtanglo lun lun neli. Okay. Ningkan 15 pleng-etlo sitame neli council program neli petai si longle la. Okay. Petai si neli council program longle la. Ningkan 15 neli lun kelun. Rat kanghon kangjinso pensi neli program longbom. Pen non Diphu tame neli ke lun lun pensi neli life among neli 80% ke neli kai along neli lapensi neli klem dam-ilo, hem kadokave lapen sulilo neli. Pen rat apu West East kadokave angton pen district pen danglok, bang akhai pen danglok. Non neliphan nangkehang rat kangjinso pen jongsi neli lun abang neli lunbom. Okay. Sitame council abang neli pini un ta neli council program longle pen la. Pen council pen neliphan nangkehang, pen neliphan pen neli pini nujak ke-er ta neli avela. Okay. Si apotsi an si neliphan nanghanglo, ma 500 le neli, 500 ke neli lun un-e. Ko council program pen an kethe pensi local artist pen asonsi netum aphan nangke. Hak mane kecharli mi atum aphansi kehang pu abang ning rengmil kipi la abang ning pun thai bebe la. Pen akoi si lo ansi neliphan nanghang pamelo 500 mata neli ta, aphi neli ta. Kopo la. Methang longri longpat kelong ahut ke neli ta ningje parong ningje. Athe itum longri longpat jongsi ave pute itum elam kita avelo. Pusi laso alamthe si neli ta ko ningje mathathe si lun lun aphan neli hem pen barlo dak. Bar pen neli hadak kali neliphan ketok hadak ke neliphan ke 8:15. Neliphan program tok ke. A time schedule ke neliphan 8:15 si nangpi. Mane so aphrang neli 8:15, mane monit do apot traffic jam do tahai pusi neli advance hadak neli bai truck pali roklo. Bai truck pali rok neli dak green room dolo, kanghong, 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 kanghong aphi abang ke nangtum aphan apor avelo pu nangpakoklo. Local artist atum apor avelo pakoklo. Lun abang ke apor pikok lin ke neli ta ke aphi ke bang apor nangpipelo, lun longlo pu nangpulo mani tangka dak neli ta hem chevangjuilo. Sitame lason local artist aphan lason hadak pen program pen lason kipu abang ke chelanglo dak. Okay. Athe itum hian among si man pen chipipe pute mas nangpi abang dola. Bollywood singer aphan kehang neli ning arongpik. Okay. Neli support 100%. Council atum kehang. Athe itum a-message dak Karbi Anglong a-message non Bollywood actor, actress, singer along alongle lo. Lake neli ning arongpik, neli hangri pu neli pupe kehang along neli ta 100% neli chedondun. Mepik alam lam ke. Kevangji lang arni tame ko thedung thedung artist dak kevanji aphansi neli ahin ta choningdunlo. Athe dak vanlo pute itum dak kethek kere ta hadak lepo, pen Karbi Anglong kachingthur, pen Karbi keduk kesung tame angtan abang celebrity atum ledun dak atum message palepo, labang neli support. Sitame local artist aphan lason kanghoi pen lapuson man pen kipipe abang ke neli ahin mata ning duklo. Poisa alam ta khilimili lo, sitame poisa alam khilimili pen tame netum abang aphi ke poisa alam matha damdesi district kelong pen ajok itum pini Karbi pu chipu long pusi ining cheparong nonlo. Laso ajoine pensi netum poisa pen dak 500 pen netum Taralangso pale kali. Karbi Anglong district kelong lok so ining kacheparong. Laso manda itum ining arong thong emekri keklo thi ando. Laso ning arong pensi netum Taralangso palelo. Ta hadak pen 500 pen neli ke hadak program ka cancel li. Sitame hadak ili ning poisa 500 poisa pen ta neli birthday si hadak program itum singer an local artist an hadak pale rintilo. Sitame hadak pale rok pen ke nangtum aphan apor avelo pokoklo. Hadak netum aphan la management committee pensi netum aphan nanghang. Okay. Neliphan program nangpini pu neli chohangde. Oh. Neli ako chohangde neli ke penang aningkan 15 neli lun lun pini neliphan nanghang he ba. Neli ha, neliphan council pen, council foundation day ahut neliphan nanghang neli pupe. Era sena support award ahut neliphan nanghang neli pupe. Ba council program neliphan nanghang neli, neli chohangde, bang ta nanghang he, neli ta chohangde. Okay. Non ta neli chohang neli bang sa nanghang. Tong dak dopik local artist atum ke maximum ke itum ke 90% ke kelun longle atum si onglo. Hadak bani bangthom atum just dunlo la-anchotlo.